Mawa bwino waleo lachitatu ndipo ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba na mitu yake. Mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika walimbikitsa matimu a mpira wa manja kuti achilimike ndi kukachita bwino mu mpikisano wa mayiko a mu Africa. Gulu la asilikali ankhondo la MDF latsindika kudzipereka kwake poteteza nzika za dziko lino. Ndipo nduna yofalitsa nkhani yati kayendetsedwe ka misonkho kumene akonzanso posachedwa apa ni njira imodzi yobwezeretsa chuma mchimake. Munkhani yathu yoyamba, mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika walimbikitsa matimu a mpira wa manja atsikana komanso anyamata dziko lino kuti achilimike kukachita bwino mu mpikisano wa mayiko a mu Africa wa Netball Africa Cup umene uchitike mu mzinda wa Lilongwe. Madam Mutharika apereka chilimbikitsochi pamene anayendera ndi kucheza ndi osewera matimuwa ku Griffin Sayenda Sports Complex kumene akuchita zokonzekera mpikisanowu. Zambiri mulipoti ni mtolankhani wathu Foster Maulidi. Kunali chimwemwe komanso nthungululu kwa akuluakulu wa bungwe la Netball Association of Malawi NAM komanso osewera ampira wa manja a dziko linowa pomwe mayi wa dziko lino amafika ku Griffin Sayenda Sports Complex kumene akuchita zokonzekera zawo ndi cholinga chowalimbikitsa pamene akukonzekera mpikisano wa matimu amuno mu Africa. Nkuyankhula kwawo mayi Mutharika ati ali ndi chiyembekezo kuti matimu a dziko linowa ali ndi kuthekera ndipo achita bwino ndi kukhala akatswiri pa mapeto a mpikisano umenewu. Mayi wa dziko linoyi wati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi wodzipereka komanso akufunira zabwino matimu a dziko linowa ndipo wapereka 5 million kwacha ku matimu awiri amenewa, 5 million kwacha ku timu ya anyamata komanso 5 million kwacha ku timu ya atsikana ndi cholinga choti ziwalimbikitse pamene akukonzekera mpikisano umenewu komanso wati akudziwa bwino lomwe za mavuto amene masewero a mpira wa manja amakumana nawo m'dziko muno ndipo achita chotheka kuti masewerowa apite patsogolo m'dziko muno. Mawu ake mlembi wamkulu wa bungwe la Netball Association of Malawi NAM Yamikani Kauma wati ulendo wa mayi wa fuko linoyi ndi wofunika kwambiri ndipo upereka mangolomera kwa matimu awiriwa kuti achite bwino pa mpikisano umene ukubwerawo. Izizi zatithandizira chifukwa chonena kuti kulidi mavuto amene atsikana wamakumana nawo makamaka pamene tili mu kampo ngati chonchi chifukwa zofunikira zimakhala zambiri mu kampo muja. So tiyamikire kunena kuti kubwera kwa First Lady kusintha zinthu mwaona kunena kuti atipatsa ndrama imene yaperekaso chilimbikitso kwa atsikana chifukwa chonena kuti masewera amene wawa amafunikira zambiri atsikana wa ndrama imene amalandira imakhala yochepa koma kubwera kwa First Lady kwapangisa kunena kuti tisunthe pamene tinali tifike pa level ina. Ndipo nduna ya zamasewero olemekezeka Patricia Wiskes ati undunawu ukuchita chilichonse kuti dziko lino likhale ndi mpikisano wapamwamba ndipo mavuto ena onse amene akuyenera kuti akonzedwe mpikisano ene usanayambe undunawu ukugwiragwira kuphatikizapo kumalizitsa ntchito yonse yokonza bwalo lino la Griffin Sayenda Sports Complex. Ifeso ngati unduna sikuti tangokhala tikukhala pansi ndi anzathu okhudzidwa ku nkhani za masewero kuti tione kuti tingaonjezere bwanji chithandizo chomwe maplaya athu achizimayi akulandira pakadali pano. Inu mukudziwa kuti mmene tikuyankhulamu nkhani za mpira wa manja sizimalandira chithandizo chochuluka kuyelekeza ndi masewero ena m'dziko muno. Ndiye ife ngati unduna tikukhala pansi kuti tionetsetse kuti tiyankhulane ndi anzathu ku private sector kuti tionetsetse kuti atsikana amenewa akulandira support yochuluka komanso ofeya yawo ikuyang'aniridwa bwino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wapempha mayiko amabungwe a AU ndi EU kuti athandize pa ntchito yomanga njanji imene ili ndi kuthekera kotukula ntchito za malonda za dziko la Malawi. Dr. Ansah alankhula izi pa msonkhano wa chinambala 7 wa mabungwe a AU ndi EU mu mzinda wa Luanda kulikulu la dziko la Angola. Polankhula ku msonkhanoku Dr. Ansah anati nsanamira ya chitukuko cha dziko la Malawi ndi ulimi komanso kukhazikitsa ntchito za mafakitale opanga katundu yemwe atha kumagulitsidwa ku mayiko akunja. Dziko la Malawi chimene tinayimapo ndichonena kuti tikufuna dziko la Malawi lipite patsogolo pa zachuma ndi madera ena aliwonse.
padakali pano ku dziko la Malawi tikumatumiza kunja kumisika zinthu zolima zakumunda monga ngati macadamia, soya ndi zina zotere. Koma kuti zinthu zizipite kunja tikudziwa kuti dziko la Malawi lili pakatikati pa maiko ena, lilibe doko lalikulu la nyanja zazikulu ngati nyanja ya India. Ndi kumene kuli kufupi ndi ku Nakala, kumene kuli ku Mozambique. Ndi mgwirizano unakhazikitsa magawo 12 azamisewu ndi mayendedwe. Koma pa magawo 12 upo pali gawo la Nakala, ife ndetu kupempha tinatsimikiza ndi kutsindika kuti ife kumene kungatipindulire kuti tichite bwino muzamalonda titakhala ndi msewu oti tikafikire kumadoko a nyanja yayikulu ya India. Tikatero ndiye kuti zinthu zititengera bwino chifukwa palinso migodi monga mmene tikudziwira a president ananena kuti sitimango kumba ku migodi kuja nkungopititsa kunja, koma migodiyo ikhale ndi mafactory oyitsuka bwinobwino ndi kuiona kuti miyala imene tikutengayo ndiyoyenera itipezera ndalama. Msonkhanowu omwe umachitika pamutu oti kulimbikitsa bata pogwiritsa ntchito ubale wa ukazembe wa maiko tsopano watha. Mlembi wamkulu wa bungwe la United Nations Antonio Guterres wati mgwirizano opakati pa mabungwe ya African Union AU ndi European Union EU ni njira imodzi yothandizira kulimbikitsa ntchito za chitukuko maiko a mu Africa amene akhala otsalira mu zinthu zambiri. Iwo alankhula izi ku msonkhano wa chinambala 7 wa mabungwe a AU ndi EU ku Luanda mdziko la Angola. Guterres ati mgwirizano ukupereka mwayi oti otha kukonzanso zina mwa zimene zinalakwika m'mbuyomu pobwezeretsa mfundo zothandiza maiko a mu Africa kuchita zinthu mofanana ndi maiko a ku Ulaya. Mwazina, iwo ati pakufunika pakhazikitsidwe ndondomeko zokhazikitsa zolimbikitsa chitukuko komanso kupereka mpata kwa maiko a ku Africa kutenga nawo gawo pakayendetsedwe ka nthambi zoona zachuma za pa dziko lapansi. Iyenso anati pakufunika kuthandiza maiko a mu Africa kuthana ndi mavuto akusintha kwa nyengo amene asokoneza kapezedwe ka chakudya komanso mavuto a ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi kuonjezera mphamvu za magetsi pogwiritsira ntchito njira zamakono za mbwereza. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi atsogoleri a maiko 27 a ku Ulaya ndi atsogoleri a maiko 55 a mu Africa, ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah ndi amene anayimira dziko la Malawi. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC lapereka ku nyumba ya malamulo zotsatira komanso katundu yemwe anagwiritsa ntchito pa chisankho cha pa 16 Septemba chaka chino. Izi ndikukwaniritsa malamulo oyendetsera chisankho cha mdziko muno. Modzi mwa makomishonala a MEC a Richard Chapweteka ati ndondomekoyi amayitsata polimbikitsa chilungamo komanso kupereka makamaka kulemekeza malamulo. Tindi zambiri mu ripoti la Yamikani Simutowe. Malamulo a dziko lino amapereka mphamvu ku bungwe la Malawi Electoral Commission kuyendetsa zisankho za mtsogoleri wa dziko, aphungu komanso makhansala. Komanso malamulo ena oyendetsera zisankhozi amakakamiza bungwe la MEC kupereka ku nyumba ya malamulo zipangizo komanso mapepala omwe anagwiritsa ntchito pa chisankho. Ichi chifukwa chake MEC yapereka zipangizo ku nyumba ya malamulo pokwaniritsa malamulowa ngati mbali imodzi yolimbikitsa chilungamo pa zisankho komanso zotsatira. Yemwe anatsogolera bungwe la MEC popereka zipangizozi ku nyumba ya malamulo ndi Commissioner Richard Chapweteka. Mwambo uwu ndiofunikira chifukwa malamulo a dziko linoli under section 120 ya Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act ya imene yakhazikitsa 2023 imanena kuti Malawi Electoral Commission ikamalizisa zonse za chisankho itenge mapepala onse amene anagwiritsa ntchito pa chisankho kuti apereke ku parliament kuti akasungidwe kumene koko
kuphatikizapo kuti parliament iyo isakaononge mapepala amene mwina akukhudzidwa kandi ma constituency kandi maodi kumene kuli milandu imene adasuma makandidate ku court. Ndi akadzamaliza zimenezozo pamene parliament itha kutani kuononganso zinthu pakatha period imene idakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino. Wachiwiri kwa kalaliki wa nyumba ya malamulo a Joseph Emanzi wati nyumba ya malamulo imayenera kusunga zinthuzi kwa miyezi yosachepera inayi asanaziwotche. Timasunga katundu yo malingana ndi lamulo mene liliri limati uzano kuti musunge katundu ameneyo mpaka na 4 months ngati palibeno zina zili zonse zotsamwitsa kapena ngati palibeno milandu ina iliyonse kuza ndi marecords amenewo. So kubwereza kunena kuti Amalawi atsimikizire kuti katundu amene talandira asungidwa ndithu moyenera makamaka yense ameneno ngoti yense amene ali ndi milandu alipo timusunga amene mpaka electoral commissioners atiuze kuti uyuyu panopo milandu ija yatha. Koma yense amene alibe milandu ndi kuti kangotha 4 months kuyambirano panopo ndi kuti basi katundu ameneyo tidzamu timati kuwotcha titero. Zina mwa zinthuzi ndi mavoti omwe anagwiritsidwa ntchito, omwe sanagwiritsidwe ntchito, mavoti onongeka, mabuku omwe amalembamo madandaulo ochokera kwa okhudzidwa pa chisankho, komanso maboksi omwe anthu anaponyamo voti yawo pa chisankhochi. Yamika Nsimtowe, MBC Lilongwe. Gulu la asilikali ankhondo a MDF latsindika kudzipereka kwake pokhala lokhulupirika ndi lodalirika poteteza nzika za dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya MDF, Lieutenant Colonel Jimmy Njewa, ndiye wanena izi atatha kuchita ulendo wa ndawala okumbukira ufulu wa mzinda umene umachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Lieutenant Colonel Njewa anati ulendo sikungoyenda chabe ayi, koma umawakumbutsanso udindo umene ali nawo ngati asilikali ankhondo. Catherine Banda walemba ripoti hili. Ulendo wa ndawalawu omwe amayenda ndi asilikali ankhondo omwe amautcha Freedom of the City Parade unayambira pa Lilongwe Town Hall kudutsira muchilima highway kukafika ku maofesi ya konsolo ya mzinda wa Lilongwe komwe mwambo wa zolankhula unakachitikira. Polankhula pa mwambowu, mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya asilikali ankhondo a MDF, Lieutenant Jimmy Njewa, anati ulendowu umasonyeza umodzi, mgwirizano wa cholinga chimodzi, ulemu, kukhulupirirana pakati pa nthambi ya asilikali ankhondo, konsolo ndi nzika za dziko. Kuonjezerapo anati ulendowu umakumbutsa asilikali chikhalidwe ndi udindo omwe ali nawo woteteza dziko, ndipo analonjeza kuti apitirira kugwira ntchito molimbika poteteza nzika za dziko. Ichi ndi chilimbikiso ndi chisonyezo kuti Malawi Defense Force kweni 2 Malawi Rifles ili mu Lilongwe muno kukhala nawo anzathu kwaso kwasimikiza ma nzika za Lilongwe kuti tizikhala limodzi nthawi zonse pa nthawi ya mavuto, nthawi ya mtendere. Mwina mbuyo mumukumbukira kuti timakhala limodzi kukakhala kwachitika ngozi zogwa mazizizi. So chimene chichi ndi chilimbikiso kuti tili limodzi, tiziyendera limodzi. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe Peter Banda anayamikira ubale wabwino mwakhala olipo pakati pa nthambi ya asilikali ankhondo ndi konsoloyi, ndipo ati akhala akuthandizika m'magawo ambiri kamba ka ubalewu. Iwo atsindikanso kufunika kwa mgwirizano ndi mtendere. Zikuonetsera kuti ife ndi Malawi Defense Force tili pa ubale wabwino na ndi Lilongwe City ndiyotetezeka ndi Malawi Defense Force. So ndizofunikira kukhalira limodzi, kuyendera limodzi, kuthandiza mnjira kusiyana-siyana. Ngati tikamafuna kupanga kupanga force ma vendors kuti pena pake pativuta amabwera kuzatithandizira, so akhala kuthandiza mbuyo mafikira mpaka hotel limodzi. Mwambo wa Freedom of the City March umakhudza asilikali ankhondo pomwe amapatsidwa chilolezo chochita ulendo wa ndawala kuzungulira m'mizinda. Kwa zaka zitatu zotsogozana tsopano asilikali ankhondo akhala akuchita ulendowu mu mzinda wa Lilongwe. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyentonenso mitu yake.
Mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika walimbikitsa matimu a mpira wa manja kuti achilimike ndi kuchita bwino mu mpikisano wa mayiko a mu Africa. Gulu la asilikali ankhondo la MDF latsindika kudzipereka kwake poteteza nzika za dziko lino. Nduna ya zofalitsa nkhani yati kayendetsedwe ka misonkho kamene akozanso posachedwapa ndi njira imodzi yobwenzeretsa chuma mchimake. Popitirira nkhanizi, bwalo lalikulu la milandu ku Blantyre layimitsa kwa masiku 7 mlandu umene sukulu ya Kalibu Academy ikufuna kuti bwaloli liletse mzikiti wa Kachanga kuchireka kuchita mwazini nthawi yopemphera ikakwana. Malinga ndi sukulu ya Kalibu, mwaziniwu umachita phokoso zimene akuti zimasokoneza ophunzira pa sukuluyi. Oyimirira sukuluyi pa mlandu a Audrey Tolani wati akufuna kuonjezera osumiridwa wina pa mlandu. Ndipo oyimira osumiridwa a Maurice Matola Mbaya ati akufunika nthawi kuti ayankhe mbali yawo. Mbaya akufotokoza zambiri. Alero mbwalomu tapanga jani kuti mata izabwere siku lina mene mukuziwa kuti inali injunction kuti interparty kuti ya judge afuna mve mbali zonse. Nde ife atipeza zulo amene asumira atipeza zulo chama 5 o'clock. So taona njanze bwani tipanga adjournment tikawerenge maso tayankha nzathuwa mwachifatse because nkhani yatipeza zulo ndipo pano patibe clear picture ya nkhani. Judge anena kuti mbali nayo anaso kuti afuna pange adi munthu wina amene ali wakhanga kuti akha defendant. La judge apereka 7 days kuti nezachitike 7 days tayankhe kana ukapereke date ya kuti tiweso court tutamve mbali zonse. Nduna za mdziko a Alfred Kangata ayilumbiritsa kukhala phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Lilongwe Mtsiriza Mtandire. Mwambowu unachitikira ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhula wachiwiri kwa wamkulu wa mabwalo a milandu Justice Love Mo Chikopa analangiza aphungu kuti adzilemekeza ndi kutsatira malamulo. Charles Wahala ali ndi ripoti. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC linalengeza kuti Alfred Kangata ndi wophungu wa dera la Lilongwe Mtandire Mtsiriza atawerengera zotsatira monga momwe linalamulira bwalo lalikulu la milandu. Potsatira chigamulo cha bwalo lalikulu la milandu, bungwe la Malawi Electoral Commission MEC linawerengera ndi kugwiritsa ntchito mavoti omwe adaponyedwa kale. Poyankhula ndi MBC, Kangata omwe sanayankhule zambiri anati akuthokoza Mulungu chifukwa chowapambanitsa. Ine lero sayankhula zambiri kulumbiritsidwa kwa Kangata pa udindo wa phungu wa nyumba ya malamulo kwafikitsa chiwerengero cha phungu pa 224 mnyumbayi. Kangata ndi wachiwiri kwa president wa chipani cholamula cha Democratic Progressive DPP mchigawo chapakati. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Nduna zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yati kayendetsedwe ka misonkho kamene akozanso posachedwapa ndi njira imodzi yobwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake komanso kuchepetsa chipsinjo kwa manja ovutika. Namalomba anena izi ku nyumba ya malamulo pamene aphungu ena amafunsa zina zokhudza misonkhoyi. Malingana na Namalomba, Amalawi akuyenera kumvetsa za misonkhoyi pakuti ndizokomera iwo eni. Zambiri mulipoti ili. Lachiwiri zokambirana ku nyumba ya malamulo zinayamba ndi mafunso ochokera kwa aphungu kupita ku maunduna osiyanasiyana. Aphungu anali ndi nthawi yofunsa nduna zokhudza zitukuko zosiyanasiyana zomwe zikuchitika m'madera awo. Poyankhula pa zitukuko zokhudza unduna wa zaulimi, mthilira komanso chitukuko cha madzi, nduna mu undunawo a Rosa Fachimbilizi ati boma liwonetsetsa kuti anthu a m'matawuni komanso ku midzi m'dziko muno akhale ndi madzi a ukhondo. Ambilizi atinso boma lichita chothekera kuonetsetsa kuti ntchito zopereka madzi m'madera osiyanasiyana zomwe zinasiyira pa njira monga ntchito ya Zalewa Water Project zimalizike kuti anthu akhale ndi madzi oyenera. Ine mayankhwanga kwenikweni linalira yankhulo nena kuti boma lathu la DPP pa ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika even manifesto mwathu
tinachita komiti kunena kuti tionetsetsa kuti anthu akhale ni madzi oyenera kumwa ngati anthu. Ndiye panali mafunso angapo, ina inali ya kuhewe ndi kuthazima kuti tipange connect, tichite interconnect madzi amenewo. Komano ndinayankha kunena kuti chofunika kwambiri ndichoti madera amene wa madzi awo akhale osiyana, osati tichite interconnect, pakufunika pipeline yapadera yopita ku Tazima areas. Pa nkhani zokhudza maphunziro, nduna ya za maphunziro a Bright Msaka yati boma ndi lokonzeka komanso lodzipereka kuyika chuma mu ntchito za maphunziro kuti mibado ikubwerayi isadzavutike, ndipo ati palibe choletsa kutero. Cholinga cha boma pakali pano ndi kuti tisayang'anire mbuyo koma tipite chitsogolo, tionetsetse kuti ma secondary school amangidwa ambiri. Ncholinga chakuti ana athu ambiri apeze malo ma secondary school, chifukwa tifuna kuti mibado umene ukubwerawo aliyense akhale maliza form 4. Ndiye tikuonetsesa kuti timange skulu zambiri, tionetsese kuti talemba skulu, talemba ntchito aphunzitsi okwanira kuti ana amenewa apeze aphunzitsi okwaniranso. Popitiriza zokambirana nyumbayi, aphungu ena anapempha nyumbayi kuti ifotokoze bwino ndondomeko ya misonkho yomwe ayikozanso. Nduna zofalitsa nkhani ya Shadrack Namalomba anafotokoza motere. Pali msonkho umene iweyo ukakhala kugwira ntchito, iweyo munthu umapereka msonkho amati PAYE. Ndi nkhani ndiyakuti akuti PAYE umene anayimira ena nyumbapo kuti ayi PAYE yachuluka. Ndekuti apapa mukukhomesa msonkho kwa anthu oti ovutika kale, anthu oti amayandira ndalama zochepa. Ndiye ndinadzayima nkunena kuti inu musanamiza Amalawi mina adziwe choona chenicheni. Chachitika tu apa munthu amene amalandira ndalama tingoyerekeza amalandira ndalama 170,000. Ndondomeko imene isanabwere tingoti mu ulamuliro wachakwera, mu ulamuliro wa Congress Party. Munthu amene amapereka msonkho wa 4,000, kusonyeza kuti kunyumba amatenga ndalama yokwanira 166,000. Pano munthu amene yoyo sakupereka msonkho ndikuti akumatenga 170,000. Ndiye tikawerengera bwinobwino pakumapezeka kuti kuchoka ku zero ukafika ku 270,000 malire munthu olandira ndalama zokwana 270 kapena 270,000 kubwerera mbuyo, munthu ameneyo sakupereka misonkho waukulu kuposera mmene amaperekera mbuyo. Nyumbayi yayamba yayimitsa kaye zokambirana zake kufikira lachitatu masana. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Mabungwe amene amalimbikitsa ntchito za sukulu za Mkombaphala kumpoto kwa boma la Mzimba apempha khonsolo ya mzinda wa Mzuzu kuti igwiritse ntchito gawo la ndalama za CDF potukula ntchito ya maphunziro a sukuluzi. Pali chiyembekezo chakuti khonsolo ya mzindawo yomwe ili ndi madera a aphungu atatu ilandira ndalama za CDF zokwana 15 billion kwacha. Zambiri mulipoti ili la Themba Mwale. Ndizachidziwikire kuti sukulu za Mkombaphala zimapereka maziko abwino akaganizidwe ndi maphunziro kwa mwana wina aliyense. Ngakhale izi zili choncho, sukuluzi zikukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga sukulu zosamangidwa bwino, kuperewera kwa ndalama zothandizira maphunzirowa ndi kusowekera kwa malipiro a aphunzitsi a msukuluzi. Izi zimayika pa chiopsezo tsogolo la vana makamaka ochokera m'mabanja ovutika omwe sangakwanitse kutumiza nawo msukulu za nazale zolipira. Kukwera kwa ndalama za CDF kuchoka pa 400 million kwacha kufika pa 5 billion kwacha kwapereka chiyembekezo ku mabungwe olimbikitsa maphunziro a sukulu za Mkombaphala ponena kuti zina mwa ntchito za sukuluzi zikhoza kupeza phindu kudzera mu CDF. Wapampando wa komiti yoteteza ufulu wana kumpoto kwa boma la Mzimba a Crispin Kamanga wati mavuto omwe ophunzira ndi aphunzitsi a msukulu za Mkombaphala amakumana nawo akhoza kuchepa ngati khonsoloyi ingayike padera gawo la ndalama za CDF kuti zithandizire ntchito za sukuluzi. Chomwe tikupempha ndicho kuti mu Mzuzu munomo muli ma constituency atatu. Ndiye kuti definitely ku development ya ma constituencies as Mzuzu City kukhala 15 billion. Ndiye pempho lathu ndilokuti ndalama zina mwa izi zigwiritsidwe ntchito potukula maphunziro a mmera mpoyamba. Andi kutukula maphunziro a mmera mpoyamba tikunena kuti choyambirira tione kuti komwe ana akuphunzira ma structures ali bwanji. Chachiwiri maziphunzitsawo amene akuaphunzitsa upangiri wawo ndoti bwanji.
ndipo mmodzi mwa omenyera ufulu wa ana mdziko muno a Memory Chisenga agwirizana ndi akamanga ndipo apempha makhonsolo ena mdziko muno kuti nawonso achilimike popereka ndalama ku ntchito za sukulu za Mkombaphala. Izizi zimene achita mabungwe amene wawa kuchita mgwirizano kukapempha ku khonsolo ya Nzuzu palibe vuto linalilonse pamenepo ndipo tikuyamikira kuti atero chifukwa ingakhale unena kuti ku budget imapatsidwa mwina ka allocation wochepa komanso kuna chima development partners ena amatha kulowerapo kuti thandizira sizimakhala zokwanira and padakali panopa CDF ayichita increase ili pa 5 billion ndeti kuona kuti ndipempho limene lingatheke ndithu chifukwa mafanziwo ndithu alipo kuti atha kugwira ntchito so ukukhulupirira kunena kuti ife makhonsolo ena atengerapo somwayi oti asachite opemphedwa komangoona kufunikira kunena kuti ndalama zimene zikafika zithandizirenso kumbali yotukula maphunziro a Mkombaphala. Pakali pano boma lililonse lili ndi aphunzitsi 66 okha a sukulu za Mkombaphala omwe amalandira malipiro mwezi ndi mwezi. Ena ocheperapo amalandira 20,000 kwacha yokha pa mwezi, pomwe ochulukirapo amagwira ntchito iyi mwaulere. Themba Mwale, MBC Mzuzu. Bungwe la Water and Environmental Sanitation Network, WESNET, limene limalimbikitsa ukhondo lapempha boma kuti lonjezere ndalama zimene likupereka ku ntchito za ukhondo pamene chiwerengero chikuonetsa kuti Amalawi ambiri alibe mwayi wa zimbudzi zamakono ndi zipangizo zina zolimbikitsa ukhondo. Wachiwiri kwa wapampando wa bungweli Achandiwira Chisi wapereka pempholi pamwambo okhazikitsa sabata yolimbikitsa ukhondo m'boma la Blantyre. Pafunika kugwirizana kwakulu kwambiri kumene kulipo koma tikuponyere kwakuya pakati pa adindo osiyanasiyana kuyambira kumbali ya boma mabungwe ima paokha anzathu a media mawireless and then needs ku community anthu tima adindo osiyanasiyana tiyerekeze kuti boma mabungwe ima paokha maso a media atenga gali ya gawo lawo kufalitsa mauthenga osiyanasiyana koma ngati anthu munthu pa yekha akumva uthengawo koma sakuchitapo kanthu kuti asinthe muna kuti kusintha sikutani sikutheka so zitengera kuti wina aliyense atengepo gawo moponyera kwakuya ndithu ndi pamene tingathe kuthetsa mavuto amene nawo za sanitation. Muona kumbuyo kunali mavuto matenda a COVID amakuza nkhani za ukhondo pakati patazunzika kwambiri nkhani ya kolera. Izi zindikiro zosonyeza kuti ntchito sinathe idakalipobe nkhani zotsekula mimba diarrhea matenda osiyanasiyana okhuza ndi madzi adakachitikabe. Izi zosonyeza kuti sitinamalize pakadali pano madera ambiri anthu ena abe adakalipo ona kuti akupanga bichimbudzi kutchire monga ndafotokoza pafupi 400,000 anthu dziko muno adakugwisa ntchito kutchire kapena madzi ngati malo opangira chimbudzi. Izi sizikufunika ngati dziko kusonyeza mwakafukufuku amene wachitidwa kusonyeza kuti mchaka cha 1992 tinali otsalirako tinali pa 28% koma panopa zikusonyeza kuti ndithu tili pa 6% kuchokera chaka chatha. Izi zikutanthauza kuti mauthenga ukhondo akufikira paliponse tikapitiriza tikagwirana manja ife tonse andale amachachi ndi ena onse tikonza kuchita bwino. Munkhani yomwe angotipeza kumene mmodzi mwa anthu amene anagwirako ntchito ku nyumba yolutsa mawu ya Malawi Broadcasting Corporation MBC a Gerald Nyamacherenga amwalira. Mmodzi mwa abale amalemuwa atsimikiza izi. Anyamacherenga amwalira usiku wa lachiwiri pa chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre. Malemu Gerald Nyamacherenga anayamba ntchito ku MBC mchaka cha 1983 ngati owulutsa mawu ndipo anagwirako ntchito kwa zaka 17. Kuonjezera pa ntchito yolutsa mawu, Malemu Nyamacherenga analinso mkonzi wa mapulogalamu monga Nthawi ya Chinyamata komanso The Morning Basket, Business Spectrum ndi Hits of the 80s. Malemu Gerald Nyamacherenga amachokera m'mudzi mwa Saopa Traditional Authority Mgabu m'boma la Chikwawa. Mzimu wawo usema mtendere. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu tisanasiyane na mitu yake. Mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika walimbikitsa matimu a mpira wa manja kuti achilimike ndi kuchita bwino mu mpikisano wa mayiko a mu Africa.
Gulu la asilikali ankhondo la MDF latsindika kudzipereka kwake poteteza nzika za dziko lino. Nduna ya zofalitsa nkhani yati kayendetsedwe ka misonkho kamene akonzanso posekedwapa ndi njira imodzi yobwezeretsa chuma mchimake. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tikufunirani tsiku lopambana.